Ағза құртынан құтылудың жолдары қандай? Негізі паразитарлық ауруларды кір қолдың ауруы деп те атайды. Гигиеналық талаптарды дұрыс сақтайтын болсақ, бұл ауруларды әбден алдын алуға болады әрине. Зиянды паразиттер қандай ортада пайда болады? Таспа құрт, бұның ересек сатысы иттің ішегінде мекендейді. Пайдалы паразиттер жайында не білеміз? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын білгіңіз келсе, осы аптадағы дауа бағдарламасын көріңіз.